Yua anŭn mơ̆ng anai ta kiăng ruai glaĭ kơ tơlơi hơdip ayŏng adơi tơpă sang krư̆ anai. Yua anŭn ta kiăng ayŏng adơi ta ƀuh tơlơi hơdip ta ƀu hmâo anai ñu ta lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Ƀu tơlơi hăng rŭng răng hăng tơlơi tơnap tap tơlơi kơƀah kơƀuč yơh tơdơi sang krư̆. Hlơi lĕ mă anăm mơnuih ta hơdip lăng mơ̆ lĕ anai mă sang krư̆ huĭ yơh. Huĭ yua ta čăm ƀing anai, nŏ ƀơ̆ng huă ƀu djăp anai, ta sang mơ̆ anai, lŏm ta, ta anăm ih sang krư̆ ayŏng adơi ta. Yua anŭn ta kâo kiăng ruai ruai anai lĕ, kiăng pơpơtan ta kiăng ruai ruai lĕ, brơi ană plei pla ta thâo, ƀu klă kơ bruă ta pơngă. Yua anŭn mĕt wa, anŭn kâo wĭ hlâo, ruai ruai kơ ñu, brơi kâo brơi ñu lĕ, ñu lĕ kah tỉnh Đắk Lắk. Kâo anŭn kah Gia Lai. Mơ̆ng tông klĕ, mơ̆ng sui wăt anŭn, pơk lĕ. Dŏ mơi, sui lĕ hmâo pơk, mơ̆ng anŭn lĕ pơk hmâo đĭ video anai, kah săp dŏ blŭ anai. Brơi ta mă anih tơma kuat. Ayŏng adơi ta lĕ, ta lĕ, pô dih ta lĕ, pô anai, lu ayŏng adơi mơ̆ dŏ sang krư̆ anŭn ta, lu jih sang krư̆ mơ̆n hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, mơ̆ ană, đa mơ̆ ană lui lĕ đa. Đa mơ̆ ană lĕ Yuan plư mơ̆ đa, đa truh či tui ih thâo mơ̆ si pô. Mă kam. Mơ̆ gơ̆ anŭn an ninh anŭn plư hĭ gơ̆. An ninh anŭn plư hĭ gơ̆ lĕ. Pơkiăng lĕ jih gơ̆. Tơ truh hrơi gơ̆ klĕ anŭn. Mơ̆ ƀu sang pô gơ̆. Jih, yua anŭn ta hmâo tơlơi rơngot mă lĕ. Yua anŭn abih bang ayŏng adơi pơpă, kơ abih bang tơlơi kơ ruai ruai anŭn lĕ anŭn. Kơnuk kơna Yuan lĕ, ƀu djơ̆ ñu khăp pơpŭ. Rĭm mơnit mông tui duah, tui ngă sat, tui kiăng pơjing ta. Samơ̆ ñu ƀu thâo anŭn ngă kơnơ̆ng ñu ĕp. Kơ hơi tui duah, rĭm mơnit mông ta anai. Yua anŭn tui mơi dŏ sang krư̆, mơi wăt, mơi ngă ta čăm ƀing ta dih ta anai, mơi dŏ sang krư̆. Ñu anai yơh, jing kơ anai anai lĕ, bruă anai đôč, ñu hmâo sang rŏng bruă, anŭn anai kơ hlâo anŭn, mă čơkŭn kơ čơk yâo gơ̆. Jing mơi dŏ mơi anŭn jing bruă tơlơi čuăt čuăt yơh, ñu dŏ ƀu ngot kơ ƀu hai. Tơlơi anŭn čă điện thoại mơ̆ng điện thoại anŭn, mơ̆ng tơlơi mơ̆ng hao anŭn, jing bruă mơi anai ñu yơh blơi. Tơlơi ƀuh anŭn, čĕ čuăt hăng Yuan anŭn, blơi điện thoại tui hiăp čar Mi tui hiăp hăng Yuan thâo. 2011 dih. 2011, mă thâo Mi lung gơ̆. Lu hiăp, mơi hiăp, mơi čar ngao dih, mơi dŏ lĕ năp mơ̆n. Samơ̆ mơi tui hiăp, mơi tui pơdah, tui bruă Yuan ngă sat, kơ lĕ čri pơdah. Yua anŭn tơlơi tui, anŭn, tơlơi mă hĭ, anai yăm jing riêng hĭ kâo hmâo năm blan. Anai kôm, anai kôm tơkai hmâo 10 hrơi, anai anŭn yăm riêng hmâo năm blan anŭn mơ̆n. Kâo kiăng yăm riêng ñu blan kâo hlăp Thái Nguyên, Phú Sơn Bút, ñu tơpă lah. Ih mơ̆ng anŭn anai ñu blan lịch sử Đắk Lắk ih. Ñu tra ih dŏ trại giam Nam Hà anai lah, ñu kơpĭt kơ Đắk Lắk, ñu phat đi dơ̆ng. Yua tơl tơl anŭn ƀai drơi dua ayŏng adơi, jing tơl lŏ blơi điện thoại, blơi tơl ƀai prăk Việt Nam ƀai 4 triệu, 4 triệu drơi blơi thŭn 2010, thŭn 2011. Jing drơi ƀai drơi ngă bruă anai jing ƀai. Drơi mă jih jang dŏ danh sách, dŏ anŭn, dŏ tù nhân chính trị và tôn giáo. Drơi truh kơ hai trăm mấy chục người, dŏ ba ƀuôn, drơi pĭt kơ ƀu dŏ mơ̆ng tơña partisan. Ñu hmâo sa si ai khua drơi kơ, lĕ kơ lung, blŭ mơ̆ kơ lung dŏ anŭn. Sơnăm ƀing ƀing laĭ čăk kơ ih anai, dŏ anai jing drơi tui čăk pioh anai drơi tui nanao. Sa si drơi dua ră anai hĭn ƀai, dŏ anai ƀai tui si drơi ƀuh lŏm đeh ƀai drơi khả năng drơi dua mơ̆ng mơ̆ng tui ƀing tui mơ̆. Ƀai jih jang bruă anai drơi lăn ai tiê jing tăp hơdră drơi dua, drơi lŏm tui ƀing tui kơ anai. Jing sa klem ak klem drơi đu mă bruă mbĭt kơ ƀuôn sang klem na drơi, sĭt drơi pơpâo mơ̆ dŏ drơi. Drơi đru ƀăng prăk kăk, ƀôdah drơi đru lăm tơlơi blŭ, čang lŏ iung thư. Jih jang ană ƀuôn sang Đêga drơi tŭ hơdip, ti čar ta kơngao, pơ ti lăn dap ngư brơi drơi thâo. Či ngă tơlơi brơi drơi thâo sang, ih lăng klă, tơlơi yua dah mơsĕ si phung Yuan hải ngoại. Arăng dih arăng hmâo đài riêng arăng, đài Hoa Kỳ arăng hmâo, đài Á Châu arăng hmâo, đài anŭn VOA arăng hmâo, đài BBC arăng hmâo, đài Chân Trời arăng hmâo. Yua dah tơ anŭn arăng ngă đài ti Úc anai arăng ngă hưn dah dŏ tơlơi soh ih ƀăn čăk kơ cộng sản. Đe arăng dah brơi thâo. Jih jang dơ̆ng mă keh lăp mă keh truh kơ mơtuan khua brơi thâo dŏ ƀăn čăk cộng sản tơlơi. Kiăng krê mơ̆ng tơlơi jăk, tơlơi tham nhũng tham ô, tơlơi tŭ juă đaŏ kơ, tơlơi pơrai, tơlơi đaŏ, tơlơi pơdah mơyă lăn ala, tơlơi pơm im mơnuih rơčang kơ thâo. Brơi ană Đêga drơi dŭm ih pluh thŭn lĕ dĭng dŏ čar ta kơngao mơ̆ ƀuh ôh đài truyền hình. Mơ̆ ƀuh săp hưn thâo ôh ƀuh klip, ƀuh klip. Apa ya? Tơdah drơi ngă, ñu lĕ ƀĕ, ôh, ih tăm ngă ôh lah lĕ Yuan djai ih. Nah, ƀơi ñu lĕ ƀăng gai, ñu lĕ ñu krŭ khăp kơ ƀuôn sang kơ lăn čar. Ƀiădah jing mơsĕ si tơlơi đaŏ anŭn. Tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo ôh tơlơi tơdah jing tơlơi đaŏ ih djai. Djŏ mơ̆ hă? Tơlơi đaŏ ih hmâo tơlơi tơdah anŭn jing tơlơi đaŏ ih jing hơdip. Sĭt. Tơlơi krŭ mơsĕ mơ̆ tơdah tơlơi krŭ mơ̆ ăp mơ̆ ai. Khăp kơ ƀuôn sang ai ƀiădah tơlơi khăp ih mơ̆ hmâo tơlơi tơdah. Jing djai. Anŭn drơi pô mơsĕ si dŏ wa mơ̆ thom. Drei ƀuh ñu mă bruă sĭt, dŏ anŭn ăt bơni laĭ jăk kơ ñu, yua dah ñu dưi hưn dah jih jang tơlơi soh phung cộng sản ngă kơ djuai ania Dêga drei, laih anŭn drei wơ̆t ăt drei tŭ lu mơ̆n ñu msĕ si. Ih hŏng kâo thŭn 2011, drei blŭ hŏng ñu, Roma Thom. Ñu đĭ dah pia, ñu Việt Nam, ñu čar Prăng dih dia, anŭn ƀing dia thŭn 2011 anŭn drei. Drei blŭ hŏng ñu, drei blŭ hŏng ñu anŭn, jing ƀing ñu, jing ñu yăl dliê, kăn ñu mâo ñu yăl dliê, ñu đĭ ñu pô, ăt ñu ƀing trŭn mơ̆n ñu yăl dliê, ñu laĭ nŏng lu mă bruă, tơm năng tơlơi dưi yơh, kơ ană ƀôn sang Dêga drei, snăn ñu ăt mâo tơlơi dơr, ñu jing sa tơlơi ênguôt prŏng. Kơ ơi khua drei, yua dah ñu khăp kơ ƀôn sang sĭt, kơ djuai ania drei sĭt, yua dah Aê Diê brei ñu tăp anŭn laih, ƀu yơh, tăp anŭn laih. Dah ră anai hĭn ƀuh bĕ. Đơ phung dôk čar tač rơngiao ka mâo ôh phung sĭt lŏ mă bruă kơ djuai ania Dêga drei phung tlâo pă sĭt. Ƀu yơh, ƀiădah dŏ anai bĕ jing bĕ djŏ drei. Drei ƀuah kăn djŏ drei ăl mơ̆n. Yua dah drei ênguôt kơ ană ƀôn sang Dêga drei ră anai hĭn grăp mơnit grăp mông tơm cộng sản ñu ngă jhat kơ djuai ania Dêga drei. Tăp năng drei bĕ. Drei blei ia ñu tơ ia mơnăm anai ƀu yơh, kơ kơnai, kơ anŭn lĕ đang lên mạng lĕ drei blei ia ñu tăp năng ia hĭn hă lĕ ñu čĭ. Ñu čĭ, ngă ñu nao čĭ ƀơi thành phố, nao čĭ ƀơi thủ đô ƀu yơh, ñu čĭ ôh, ñu čĭ kơ ană ƀôn sang Dêga drei lu phung sâo phung sa anai, drei ƀuh rõ ràng ñu lĕ ñu djai rơnăm tơlơi găm. Djŏ rơnăm djai drei ôh, pluh rơnăm ană, pluh rơnăm ôh, pluh rơnăm biêng djŏ tơlơi găm. Snăn, anai kơnai ƀơi lŏ. Anŭn kơnai, ƀơi jih jang bruă kơ tơlơi rơwê kơ ia anai anŭn tui ayŏng adơi hmâo brơi, tui lĕ kâo brơi, kâo brơi, kâo pih, kâo čang mơ̆n, mơ̆ng video anai, tui anŭn tring kuan tŭ. Tui hăng tui ană plei pla mơ̆n, rơmă thông tin mơ̆n. Mă rup pia anŭn să, să ƀơi huyện mơ̆n, pia ƀơi huyện, huyện ƀơi huyện mơ̆n, pia tỉnh, tỉnh, tỉnh ôh. Ia, ia. Yua anŭn ñu tơña yua hơget lĕ, mơnuih Việt Nam lĕ, ñu bruă anŭn lĕ ƀing să thâo lăng kơ ană plei pla yơh, thâo lăng kơ ană plei pla, ƀơi huyện thâo khăp, thâo lăng kơ bruă, ia, yua si. Jing tơlơi anai lĕ jing tơbiă mơ̆ng pơpai jing. Ƀu djơ̆ mơ̆ng huyện, djơ̆ mơ̆ng xã chính, akŏ ñu Nguyễn Phú Trọng dih. Nguyễn Văn Sang, Nguyễn Tấn Dũng dih. Sơkai Tô Lâm dih yơh kiăng pơjing kơ ană čri plei pla ta. Ia ñu lĕ ih ƀuh ană čri ngă ană. Ăt kơ pơ huyện. Hà Sam ñu pơtĭng, ñu pih pang prăk ƀu djơ̆ kơ jing ñu hơngah jing. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, kâo kiăng pơdah bruă rơwê kơ tơlơi hơget, kơ ană čri plei pla ta anai hmâo hơget đăp năng sang ta. Anŭn kâo wai lŏk lĕ anŭn kâo pap ñu kâo wai, tơlơi anai mơi wai tơlơi hơdip, ayŏng adơi kơ mơi, ană tring, rai lĕ dŏ sang krư̆ hrăp ƀing mơi anŭn, ta năm hai anai ta thâo, kơ hơdip mơ̆ng tơlơi Yuan. Tui mơi hiăp hăng, wai hăng Yuan Thom, anŭn Yuan Thom kâo wai tơlơi, Yuan Thom lĕ, anŭn pơdah, mơi, kâo pô, mơi tơlơi kâo ƀu brơi ih dŏ sang krư̆. Anŭn ră anai, ih dŏ čang rơmang, mrô sa ñu kơ gŏp dua, hăng tơlơi khăp. Lĕ ană mơnuih ta tring pla anai hiư̆m lĕ, ană mơnuih tring pla tui ta tui čong, tui jăk, tui pla mơnơ̆ng, ta tui ngă. Tui tơlơi tui, ơi adai. Ƀu hmâo pha ră ôh tui pla mơnơ̆ng kơ ia čan anai. Tui kâo, tui pơñen rĭm thŭn, kâo dŏ, mă mơ̆ng ñu dŏ tui, truh, kơ ñu djai truh ră anai kâo dŏ. Pơñen kơ bruă ñu ngă. Mơ̆, plei ƀu. Hơnai ră tơgơ̆n, tơlơi tui ră ta pla ră, hơnai tơgơ̆n ia čan yơh. Đưm đă ră hlâo, mĕt wa khua mơtuan ta đưm dih, ñu ba mơñum, ayŏng adơi, mĕt wa khua đưm dih, truh đưm dih, kơnơ̆ng čong čan anŭn. Pơtruh ta lĕ hiư̆m kơ bruă ta đưm ta pla lĕ. Ră anai tơgơ̆n ia čan yơh, mơ̆ng hlơi ia čan čăk đưm anai yơh. Anŭn ñu kơ kiăng pơdah ană tring khua ta anai, lu ta pơmơ̆n ta, tui pă anai Việt Nam dih anai, Việt Nam ñu lĕ yua ƀing tơpul mă bruă. Yơh. Kơ ngăn ñu yơh, ană čri mơ̆n, pơčăm dơ̆ng ta. Krư̆ dơ̆ng ta, ta ngăn kĭ, mă krư̆ ta. Ñu pơčăp, ñu brơi dơ̆ng ta, ta hơdip, ta 2 triệu, ta 5 triệu ƀơi. Ñu krư̆ ta kơ 10 thŭn. Ih thâo mơ̆ tui ñu krư̆ ih 10 thŭn. Ih lăng năm čơplian đưm ñu ƀơ̆ng Việt Nam, kơnang thương kơ ñu. Ñu mă lĕ sơsel. Năm mơ̆n ñu kĭ, ñu kĭ lu. Ñu kĭ ñu tañ mă prăk Việt Nam thương. Ñu ƀơ̆ng ngăn ih. Anŭn tŭm ngăn tơ soi tơ ta tui tuah lĕ pih. Ƀing kơnuk kơna Yuan ta năm thâo, anai čri thâo ñu sơsel, ñu tui tŭm nua. Ih thâo mơ̆ tui ƀing ñu, Yuan ƀing čang ƀing tŭm nua kơ đảng cộng sản Việt Nam anai. Ñu yua čĕt tŏng mơ̆ yua tam ih thâo. Rĭm thŭn tŭ hăng tỉ anai. Tui tơ ñu ƀing hăng ƀơi Đà Nẵng anai lĕ ñu hmâo khoanh vùng anai lĕ khư trung ih anai ƀơi Đà Nẵng. Anai tŭ vùng Tây Nguyên anai rĭm blan ñu tŭ ƀơ̆ng prăk. Vaccine. Ñu anŭn, yua drao anai, djai rŏk anai dih. Ră anai tŭ ƀing anai ƀing liệt anai, anai dih anai. Thâo ƀuh anai čri ta. Ñu ƀing anŭn sa, tăp năng ñu mă prăk. Arăng anŭn, ñu ƀu anai, ñu pơkra. Anŭn ƀu được Hồ Chí Minh anai. Anŭn ta đưm đă hlâo ta ih ƀuh mơ̆ng trang mạng xã hội lu ƀuh ƀing Yuan đấu tranh mơ̆n, đấu tranh kơ ta mơ̆n. Ñu đấu tranh ñu lĕ ñu hăng ta lĕ ñu tê. Ñu đấu tranh ñu kơnơ̆ng ñu ƀuh. Đa čuh rup pơkhôi ñu, đa čuh, đa kơ ria. Samơ̆ ta lĕ pơdơ̆ng ta lĕ ƀu djơ̆ hil ôh. Ta mă hil ôh či mĭn ta. Ta hil ƀing rơdip anai ta hil. Ta mă bruă rơdip ta thâo mă bruă ƀing djai. Tơdah ta mă bruă anai Nguyễn Phú Trọng. Sa kơñăm ƀing ñu anai. Dah Việt Nam ñu dah. Ngă năm sa tơ̆n. Sa tơ̆n lăm anai ƀing ñu čăm ƀing ta. Tơ Hồ Chí Minh lăng leh anŭn. Ñu thâo kơ ƀing anŭn ta pô anai kơ pô dih anŭn. Hồ Chí Minh ñu thâo ñu leh. Ta mă ƀing dŏ hơdip anŭn kơ sĕt mă kơ čư̆ng ñu dih. Ƀing dŏ hơdip ta thâo hiăp tơ̆ng. Yua anŭn abih bang tơpul ta, tơpul kơ mơi dŏ mă bruă anai wơ̆t tơpul ih kơ kai wơ̆t tơpul Dak Lak News sĕ mơ̆n. Ta rŏk ƀing anai lŏ mă lu tơpul. Djăp čar dih čar anai ta mă tơpul anai sĕ. Yua anŭn ta pơdah đĭ ƀing Yuan lĕ ñu bruă ñu mă bruă ñu lĕ. Ñu kơnơ̆ng ñu čô Hồ Chí Minh tơ ñu. Čô Hồ anŭn, rup Hồ Chí Minh anŭn čô mă klă kơ ñu. Ñu lĕ kiăng tơlơi khua khua ñu hmâo đăp lĕ. Dah hmâo ta đang kơ dih anŭn. Tui Nguyễn Phú Trọng anai, ñu tŏh ao đơi yơh. Ñu tơ ñu anŭn. Samơ̆ ta anŭn ƀu djơ̆ liên quan hăng ñu ta. Anai čri mơ̆ng tơña ta răng anai. Ta kiăng kơ yua ƀing ñu ngă sat ta. Ñu khŏm pơdơi, ñu khŏm pap, kơ anai čri pê ta. Lĕ tơ̆ng ñu khŏm pơklaih ƀing ayŏng adơi dŏ čơkơ̆. Ñu khŏm brơi rơngai kơ anai, brơi ƀôn lan dŏ đa kiăng tao ta. Ñu dŏ mă anai. Ñu sơnai ƀing ƀing kơ mơ̆ng, kơ mơ̆ng dŏ mă anŭn. Mơ̆ng anai pơanăp ta lĕ lu lu tơ̆ng. Ta anăm tŭ sa ai ta anŭn tơ. Anŭn tui hăng ih ƀuh hiư̆m pă, tui ih ƀuh ră anai. Tui kơ anai Yuan ñu pơdơ̆ng ñu tui ta, hiư̆m pă ñu nao lĕ. Ƀiădah tui si drơi ƀuh anai hĭ lĕ. Ƀiădah wĕ phung lŏ ƀuôn sang dih kah thâo drơi lan. Mơnă dŏ phung cộng sản anai. Ƀiădah anai hĭ lĕ drơi ƀuh dŏ tơlơi gao anŭn kơ mơnuih pô lăn pô čar. Mơsĕ si dŏ ñu mrâo biă dŏ bộ luật quốc tế năm 2007. Dŏ quyền người bản địa. Tơl hlâo hĭn drơi čang wĕ, drơi đòi quyền người bản địa. Sĕ si drơi kơ krah dŏ lăn dăp người Đêga drơi anai wĕ. Drơi lĕ jing mơnuih pô lăn pô čar, ƀiădah ñu lĕ kơ drơi wĕ dân tộc thiểu số. Ñu pơtrŭn hĭ drơi, ñu juă hĭ drơi. Phung cộng sản, ƀiă. Tơdah drơi lĕ ñu mơ̆ mă lăn čar drơi. Jing wĕ mơ̆, tơdah drơi kơ wĕ mơ̆ hmâo kăn mơ̆ hmâo djŏ drơi. Arăng blah ngă mơ̆ hmâo djŏ, tơlơi blah ngă mơ̆ djŏ, tơlơi čăm biêng mơ̆ tơdah wĕ, tơdah tơmui čang wa hợp dân tộc ñu čang kiă kriê, tăm mơ̆ng gưl hŏ trŭk thŭng. Sĕ si ti, mơ̆ hmâo tơlơi anŭn mơ̆, jing wĕ ñu čang wĕ, ñu čang nao wĕ ñu nao djai, ñu nao rai. Ƀiă, ñu nao tlĕ. Mơnơ̆ng mơnuă dŏ dô drơi, snăn tơ ñu, ƀiădah drơi ƀuh anai hĭn wĕ, ƀuôn sang drơi hĭn wĕ ñu hmâo sa ai, ñu hmâo tơlơi čŏng. Kơ yua dah ñu hmâo tơlơi čŏng, kơ yua dah si ngă tơlơi čŏng. Tơ ñu hriăm dŏ bộ luật, dŏ bộ luật của quốc tế, xã hội dân sự và chính trị. Quyền tự do tôn giáo, jing ñu hriăm ñu nắm bắt jih dŏ anŭn. Drơi thâo dŏ anŭn kah, drơi hmâo cách, drơi srăng đấu tranh dih. Đứng lên drơi đấu tranh, dŏ drơi hmâo soh drơi đấu tranh. Ƀơi phung dŏ lăm čar Mi čar Prăng lĕ, dih mơ̆ dih ngă dih čar kơ hŏ. Lĕ lŏn ia dih, dŏ phung anai wĕ, jing phung anai wĕ, phung cộng sản, cộng sản đào tạo. Cộng sản lợi dụng lĕ. Arăng dưm lĕ tơlơi blŭ, boh blŭ ñu ñu lĕ kơ drơi. Drơi wĕ, ti anŭn drơi dŏ. Drơi dŏ pơgŭ lăng kơ drơi dưi mơ̆n drơi ngă dih čar. Drơi dŏ ia si drơi dưi mơ̆n drơi ngă dih čar mơ̆ hmâo soh. Yua dah drơi ngă dŏ anŭn wĕ. Arăng tŭ juă Việt Nam drơi, arăng djai Việt Nam drơi, arăng pơrai Việt Nam drơi. Anai, Việt Nam drơi čŏk hia ur krao. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kăn hmâo mơ̆, tơdah čang huă sai blĕ jam anŭn mă bruă Yuan, mă bruă Yuan kông khă ñu drơi jing hlŭn ñu. Drơi jing hlŭn ñu wĕ, tơdah drơi jing hlŭn ñu dah Hà Nội tơ djŏ anai drơi jing hlŭn tơ krah lăn čar drơi pô. Ñu mơ̆ hmâo lăn pŭ ôh kơ drơi, drơi jing hlŭn pô lăn pô čar anai, dŏ anai či. Snăn kâo ƀing dih lĕ čăk kơ ih lu. Snăn, tơpul kơ mơi, tơpul anai lĕ mơi bơni kơ ƀing ta, kơ ƀing ta, anŭn hmâo mơnit mông, mơi kiăng ruă ruai lu lu dơ̆ng. Hăng tơlơi hơdip kơ anai čri pê, yua hĕ ta pê ta thâo sang ta ƀuh klă. Mơi hăng ih ƀu ƀu mơi dŏ mơi ană ruă, klĕ anai ƀu djơ̆ ngă khua kơ pô hlơi ôh. Mơi dŏ ană ta.